Finally, obo hingke tok bokhan salaim peka tini tok bahan songnai hinai nogare bo phaija hingke ba tabuk ti aro peka tabuk rusun piyasa haising jotori tabuk ti aro peka ani video karalo jotono lamsuko hingke jotono sare kaham kai noro kaham da tongbai ang khakao noro joto kaham na hina bo kaham no hingke tini hingke parani balok ro nungoi manai parani background no phurungja balok suka hingke tini hingke nungnai hingke pailenti paithak jara nai tungtio ma haikine sapor khaidi kheto dan bokhang dai ara khajan dite tong pele oke obo hingke ani kaka kulayo hingke si nogo samung khayo aso kai paikha kongsu aro dek kongsa abo sin lai pike rakha sini pini ni paran background obo hingke sini pukur nadi sini pukur obo hingke hingke taiba norong kaham kaham bolong rok phunungnai hingke okai kheto sini kheto nadi okai kheto rok kheto rok nadi sini parani kheto rok sini parani background rok no kisa nika phununggano hingke riri hingke kisa para bato kisa berenai gano norong no kisa background no phununggano hingke kisa salbathang ka hingke kisa berai gano hinai kisa kheto kheto berai gano hinai manta.